fm.org. Udlala unomathotholo. Right, ke phulaphuli ke 19 imizuzu kaloku ke kubethe insimbi ka8 o'clock njilo ke ndathi ke siya kwezenzekayo kwisithili sikaChonyane ke ngolusuku lwanamhlanje. Kanti ke kunomcimbi ke edladleni apha ke ngakumbi ke ecala edolophini siphothelwa ke pha ke iSilingela Technologies. Kodwa ke sele ke ndijoinwa ke apha ke ngakumbi e-studio kuye ke uMrs Sikhona Baba Gaxela suka pha ke communication eSilingela Technologies. Banayo ke lontsha eqhubayo namhlanje bencedisana ke nabantwana ke bayibanga leshumi ku NSFAS application. I-drive ke eqalayo lena mphulaphula beVukani FM kuzama ukuncedisana ke ngakumbi ke nolutsha apha ke kwi-community. Mrs Sikhona Gaxela Baba. Yey man surname. Kwakuningi. Kwakuningi. Unjani? Ileseko sakhona unjani wena? Benditsho useza ndathi yabona le nesini Kangaka. wow ayiqheleki ke uyayazi wayingayiqheleki le interview ne Ngiyayiqonda. ayizoqheleka tu otherwise masibulise sithando sabe enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphula weVukani FM ngolusuku lwanamhlanje. Mamtshawe mandibulise kumphulaphula weVukani Community Radio, ndibulise kuwe, ndibulele kananjalo ngethuba enisinike lona. Kwasikakhulu sijonga umsebenzi omhleni wenzayo sike sanibona ke niphithizela nayizolo ke nizama uxhoma ke i-flyers. Ndiyaqonda ke kukuncedisana ke ngakumbi ke nabantwana abafunda grade 12. Khumbule ke icala ngenye indawo ke engqongwe zilali ke mphulaphula weVukani FM yafumaniseke abanye bathi asinayo kwalo computer asinayo kwalo internet. Nithe nabe ke nisungula eliphulo. Ndifuna nje usibuyisele nje umva injongo zokuba nibe ke nisungula iphulo elikumila konje. Kosikakhulu siphe ngethuba osinikele lona siyiSilingela Technologies, asihambi sodwa ke siphe. Okay. Sonqena ungawamention amahlakani ethu bengathi asi-appreciate. Sure. Sihamba nelaQuinta Communications kunye neSakhi's Internet Cafe. Siye sajonga into yoba zintoni thina esinozenza to give back to the community yasecala because 90% of i-clients zethu ngabantu basecala. Almost 85% I can say zizikolo zalapha ecala. Sure. So sabona into yoba asikwazi uthula okanye sihlale singenzi into ngalonto. Sadecide ke into yoba masibe nayo into esiyenzayo ezawuncedisana nabantwana. Safumanisa into yoba ixesha selibushiya because abantwana sebebhala, abantwana bagodukile uninzi lwabo, but safumanisa into yoba okay sisenayo ichance basekhona abantwana baka grade 12 abanye ba-aplayile siphe but bakhona banga-aplayanga uyayibo. Sahamba ke saya ezikolweni, zikhona izikolo zalapha ecala specifically esiye saya kuzo, icala high, icala village, iGentile. Safika ke abanye bebesebegqibile ubhala bemkile, sacela ko-principal babo into yoba mabasenzele ilist esizawuba nayo yabantwana abenza ugrade 12 so that sibe nayo thina phakuthi aba bantwana ke siphe bezi zikolo ndizibalileyo bona bazawukwazi ukusukela namhlanje njengobesilontsha bazawukwazi ukuya pha eSakhi's Internet Cafe. Umntana ufika atsho igama lakhe intoba ndingubani kabani ndifunde esikolweni esithile and then we check kwiregister esiyinikwe sisikolo sakhe. Uba umntana ukhona siyamvulela ikhompyutha yasesakhe wenza ii-applications zakhe. So i-advantage ke siphe yaba sibayele directly ezikolweni aba bakweza list babhalisileyo, umntana akazuba nechance yoba maka-aplayele uNSFAS qha. Uzawuaplayela nezikolo ezisavulileyo atshekishe istatus zakhe, uba funeke efotokopile okanye eskenile uzayinikwa loo nyoba esakhe angabhatali enze ii-applications zakhe agqibe. But then ke ngoku kukho aba baye mhlambi umntana kayihoya ngela xesha wangabikho elistini. Unfortunately for her ke okanye him akazukwazi ukuya esakhe but uzasilinda ke ngemini yethu esizawube sisetown. And ke ngoxa sisetown uzakwenza only application ka-NSFAS. So abantwana ngaske bayithathe serious lento because abanye khange bayihoye siphe. Ndiyazi lapha kumntu yoba uthi usenza ugrade 12 uzixelela into yoba ndidiniwe sikolo ndidiniwe kanye ndifuna ukuhlala apha uyayibo udikwe kwakuhlala apha esikolweni okokuqala so uzixelela into yoba ndidiniwe ndifuna uzayibona next year the next thing umntana uyapasa and upasa kakuhle kungona phaphamayo afuna uaplaya. So sibanika loo chance into yoba mabahambe baye eSakhi's bazawufika phaa umntu azitsho igama lakhe avulelwe ikhompyutha sesakhe a-aplaye.
Wow. All right. Phulaphule ke 15 minutes kubethe phakhe insimbi ka 8 o'clock ukhumbule ke sincokola naye ke uMrs Sikhona Baba Gaxela my girl. Yes, wena girl. Mamela unikeza umdla kakhulu iprogram eniza nayo. Nangu ke umntana uthi ndiyafuna ukuya eSakhiz namhlanje. Mhlawumbi ke kwezi zikolo sele ke uzikhanganyile. Mhlawumbi nijonge amaxesha okuba nizawube niqala xesha phi yonke lento iphele xesha phi. Also mhlawumbi ke kumntwana ongaziyo, mhlawumbi ke uyakhumbula abantwana bayaqala mhlawumbi ukufaka ezi applications. Zintoni ifuneka abe unazo xa esiza eSakhiz namhlanje? Okay, inkosi kakhulu Siphe. Bakhona ke abayithathe serious kakhulu. Njengoba siyilontsha namhlanje zikhona izitudents ebezisesakhiz Okay. izolo. Asibagxothanga ke because sebephayana and bakhona kwilist yethu. Sabeyavulela ke computers ba-apply abantwana. Esakhiz sivula ngo-7 ukuyoma ngo-5. Okay. So umntana anytime from u-7 until u-5 angaya esakhiz, and then on Saturdays ngu-8 asikisi ngu-7 to 1. So awukwazi ke ngoku into yoba uzawufika ngo-2 uzawufika kuvaliwe sakhe. Not that asifuna ukukunceda but iya ngala maxesha kuzawube kuvulwe ngawo. Right. Mhlawumbi ngaba eliphulo Mrs Sikhona Gaxela Baba kulindeleke into yokuba nibe niyalenza nyaka nanyaka kuba niliqala ngoku. Ingaba mhlawumbi into ekulindeleke ibe niyayiqhuba ngakumbi apha ke eqala. Ewe Siphe yinto esilindele into yoba sibe kanti sizayiqhuba, and ke ngoku sizawuyiqala unyaka usaqala because ii-applications zivula early gqithi nezesikolo zivula early gqithi. So sizawuyenza into yoba mayibe yinom yapha esilingela into yoba abantwana xa kuvule ii-applications mayibe khona into esiyenzayo, masibancedise abantwana because ngoku uyafumanisa uba zimbalwa nezikolo ezivulileyo. Even aba bazawukwazi ukuya eSakhiz bazawuaplaya kwizikolo ezimbalwa ezivulileyo. Kanti if ever ibiyinto eyenzeka unyaka lo wonke bebezawukwazi uaplaya for isikolo as well. Uthetha ke ngo-round 1 no-round 2 wale campaign of which round 1 ngulo simlontsha namhlanje Yes. kwilisti yabantwana nithe nabe niyifumana esikolweni. Nanku umntwana uthi qhamqhu uyafika eSakhiz akekho kwilisti, niyamjikisa nithi sidibana ku-round 2 etown okanye kuba selefikile niyakhawuleza nimncede? To avoid ke Siphe i-traffic Yes, ezawugcwala yes. phayana, siyabacela abantwana if ever awukhange ubhalise phaa sukuya eSakhiz. Uyawukhumbula into yoba ndithe siyisilingela sisebenza neSakhiz Internet Cafe neLakwini. Yes. So ikhona ibhizinesi yaphaya eyenziwayo daily, and then by umntana ke ngoku ozawufika engekho elistini, that means uzawuphazamisana nenkqubo yaphaya. Kufumaniseke into yoba mabayeke le bayenzayo bayohoya laa mntana. Bona bayazazi into yoba nazi computers that are dedicated for abantwana besikolo. Uyafumanisa into yoba uzawufika zigcwele eziya zaba bantwana besikolo and then wena awukho selistini, okanye wena ufike kuqala kunabantwana bakho elistini ufumanisa uba ke aba baselistini bazaba kwi-disadvantage. So siyabacela abantwana if ever awukho selistini silinde, sizawuya edolophini uzalifumana ixesha lento yoba mawu-aplaye. Wow, all right. Okugqibela umbuzo ke my girl, mhlawumbi ke uyakunqinela abantwana abaninzi ke ngakumbi abasuka ezilalini wathi umntu andikwazi ukusebenzisa ikhompyutha ke mna ke andiyazi ndizawuthini phana, ndiyafika andiyazi ikhompyutha. Ingaba mhlawumbi nizabancedisa kuloo process yoba nibavulele ikhompyutha ningene kwezi sayithi nibabonise yonke le nto yenziwa njani? Injalo Siphe, abantwana xa befikayo phaa umntana njengoba ezawuzitsho uba ungumntana waphi, and then uyayiboniswa ikhompyutha. If ever umntana udinga uncedo, Sure. uphakamisa isandla sakhe uyeza umntu uzomnceda, because nyhani ke abanye abantwana bakwazi ukusebenzisa ikhompyutha. Nam ndandingakwazi because ndandifunda esikolweni singasebenzisa ikhompyutha, but ke ngoku bazayinikwa laa chance into yoba bancediswe. Uyafumanisa uba mhlawumbi abanye kuwafuneka beskenile ii-documents zabo, bayathatha ii-documents zabo bazisa phaa etafileni, ziyaskenwa ziyathunyelwa ii-documents zabo ba-uploade yonke into yabo, otherwise bazalifumana uncedo. Right, mazokugqibela ngakumbi ke ukuhlaba ikhwelo ke kubafundi balapha ecala ngakumbi babe bangaleshumi into yokuba babe ke noko bayanijoyina namhlanje kwakunye ke naku-round 2 phaa ke ngoDisemba. Ingaba uthini my girl? Sicela bonke abantwana
balapha esakhe isizwe abantwana ebebesenza ugrade 12 then nabantwana ke ngoku ku-round 2 abazazi into yoba baya esikolweni because ngoku ku-phase 1 sifocusa only kwaba benza ugrade 12 and then xa sesisetawuni ngalaa mini asizujonga into yoba wamenza nini ugrade 12 for as long as bufuna uaplaya for uNSFAS uzawuaplaya for uNSFAS. So siyabacela Siphe bayithathe serious le nto because into endiyaziyo mna umntana angangazithembi ngokuba wenze kakuhle but come January akho mntu uthandayo uhlala kowabo akekho umntu othanda uhlala unyaka wonke engenzi into angafilisha kamnandi ngoku because uvalile esikolweni but come uJanuary ziyaphela izinto ezenzeka elalini and then umntana ucinga ngefuture yakhe so siyacela into yoba abantwana mabaqalise baye esakhe izikwanamhlanje so that kumandi laa nto yenza eli into Yes. ungaxheshwanga uba uye namhlanje then you are done akho need into yoba ubheke town xa kuyiwe town so siyacela nabazali uba unomntana wakho obesenza ugrade 12 mqhube into yoba makaye phaya and then noba ngokameza mxelele ndivile evukani uba kukho into enje eyenzekayo ubuyivile na wena akho nto isukayo kuloo nto siyabacela abantwana ii-documents ke okwangoku esizicelayo Siphe yi-ID yakhe umntana Okay. nekopi yomzali wakhe because uNSFAS amaxesha amanintsi ke ngoku akayivuli kwangoku iportal yento yoba uploada ii-documents zakho senzela in case ayifune ke ngokuwe and then if ever uyifunile i-consent form so phaya esakhizi siyakudawunlowudela i-consent form yakho uyisayine and then we scan it uyi-upload. Wow. Nqabile ke amaphulo anje mphulaphula weVukana FM khawuleza ke usondele esakhizi nawe namhlanje ngakumbi wena kungumfundi webanga leshumi. Masibulele Michael ngexesha manothe wabeke uSipho nasithembe ke launch yanamhlanje kuyokutsho phaa ke ngoDisemba xa nisedolophini yaba impumelelo kakhulu. Nkosi kakhulu my girl. Ikhona into endifuna ukukhumbuza yana. Uyafuna ndikhumbuze? Uyafuna Khumbuza Siphe. Yeah. izindaba zikhona. Yeah. Ingakaqala phambili. Wow, man. Yes. Nditshilo mphulaphula ngathi ngenye nje ye-interview zesithathu lesiyenzayo abantu abaninzi bayamkhumbula uzikhona baba wayeyintatheli yalapha ke ekhaya efunda indaba ndiqaba make ndimvise lapha imenzi names great. You never told me about this. Athi siyaqala Kwasi kakhulu sithando sam mani. Umsebenzi omhle eniwenzayo siyawubona kwaye ke yanga ke ningaqhubeka nesenza amaphulo anje because siyayinida lento ngakumbi abantwana ke ngeli xesha because abantwana bangoku bayafuna umane bephushwa so ukuba nabantu nebhizinesi ezinje ekuhlaleni kuyakhuthaza kakhulu Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu Siphe. Ulilile nga Yadika Siphelokazi. Ngakuvele wayijambisa nawe wandibiza ngegama ndaqomba personal Papa izikhona Siphelokazi. right ke phulaphula weVukana FM siyapha ke kwezemidlalo kwi-sport update.